Ilulissat Timersortarfianinngaanniit unammineq unammersuarnerit ukiut tamaasa qilanaarineqartartoq. Timersoqatigiiffiit imminnut unammisarnikooqisut Nagdlunguaq, Ilulissat aamma Timersoqatigiiffik Nuuk angutini unamminerat aamma El Clasicomik taaneqartartoq malinnaaffigissallugu maanna piareerpugut. Ukua taartunik atorluttassarput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersuupput. Unammisassaat aamma unammissutit qalipaataat qalipaatinnaartik atorlugu pissassarput. Unammisut uku iserfigivallaartinnagit una unammineq pingaaruteqarmat unammersuarnerit ingerlaqqinnissaannut pointitigut ippassaq unamminerup kingorna killikkiugallartoq maannakkut takuteqqaalaassavarput. Tassami unammersuarnerit ukioq manna imatut aaqqinneqarput. Unamminerit aallarniutaasut ingerlareerneranni normu etsinngortut, normu toonngortut finalerumaartut taavalu tulleriinnitik ammut nioqqutaralugit inissinniunnermi taamatut unammiumaartut. Ippassaq Nagdlunguaq Norsaq HC-mut ajugaalluataarnikuuvoq 35-24-mik, taamaasillunilu ullumikkut unamminerat aallartinnissaat sioqqullugu siuartuugallarluni ippassaq marlunnik pointinnapput. Isertitat ingerlatsiffigineqarnerillu assigiissutaat plus 11-miilluni Nuuk tullersortaagallarpoq. Ullumili GSS tassa unammisoq ullumi siusinnerusukkut takuarput aamma marlunnik taakku pointinnapput målertaatunnik ajugaallutik. Taamaammat una unammineq pingaaruteqarluinnarpoq kikkut sapaatiuppat finalemi unammisuujumaarsinnaanissaannut. Aa, tassami oqarnittut semifinalerparujuusut unamminerit ipput, pointit pisariaqartinneqartut tamarmik unamminerni ajugaaffiginniunneqartussaapput aamma ukua unammilersut misigisarnikuuaat klubbitut, kisianni aamma uani takusinnaasara malillugu ukioq manna aamma nutaartaqartilaartorujuupput arsartorisaat tamarmik uku. Aamma pissanganaq takussallugu uani unammisoq qanoq ikkumaarnersut, SAK-kkut Norsarlu taakkua pointinnanngitsoornikuupput. Taamaattumik uku pointinnannikut semifinalinngaattut, kvartfinalingaattullu unammineq una oqaatigiinnariaavoq. Uani unamminermi dommeriusussat nakkutigisassaaleqinavianngillat. Ilumut. Angutit unamminerini oqatsisuunermik misilittagaqarput Ilulissat Timersortarfiani assiaviusinnaasut inoqajummik maannakkut inoqarput, uku inoqanngitsortaasi inuit silaannarissariartulaarnikuupput, silaannarissarnermut taasinnaagaanni kisianni tassa kiattorujussuuvoq, kiattorujussuuvoq manna. Isersimaffigalugu taamaattumik ilimagisariaqarparput arsartut arlaannik orlusoqarsimatillugu arlarteriartornerit taakkua pillattaajumaarput. Uani unamminermi dommeriussapput Inok Petersen aamma Albert Lyberth. Albert siornaassuanngortoq Aqissiaq peqataalluartaleraluarmat titarnerup killinganiittuulluni Maniitsormiut sinnerlugit unammeqataasarnikuuvoq. Inok Petersen Sisimiormiunit kingoqqisuusoq suli inuusuttuaqqat taaneqarsinnaalluni inersimasut unammersuarneranni dommeriusalernikuuvoq, taanna suliaq nuanneralugu. Pisariartornissaat. Pikkoriffigisorujussuugaa. Suu, pisariartornissaat kisianni itaqqisaannalerpoq. Siulliullutik pisariartorput Nuuk, Inok Petersen siulersortigalugu. Pissanganarpoq takussallugu Nuuk uani unamminermi arsartuni qanoq taarsiisaqattaartigissanersoq imaluunniit arsartut aalajangersimanerusut arfineq-pingasut qulingiluat taakkuunerusut isersimatingaatsiarlugit arsassanersut. Taamatorluinnaapput aamma Nagdlunguaq eqqarsaatigalugu arsartut aalajangersimasuunerusut uani unamminermi Tamarmik nalunngilluinnaqqissaarpaat una unammineq qanoq pingaaruteqarluinnaqqissaartigisoq. Unammersuarnerit ingerlaqqinnissaannut. Arsartut atii maannakkut ilisaritinneqarput. Nuuk arsartui siullermik ilisaritinneqarput, tassa ippassaq Salik Skifte isersimaqqaartuunikuuvoq Nuuk unamminerani siullermi. Taava nalunngilarput Josef Chemnitz Frederiksen nummer 2-mik kiativik 8-miillaqqittorujussuusoq. Ippassaq nummer 4-mik kiativik Noah John Davidsen isersimaqqaartuunani. Ungataatungaani inissisimareerluni isernermini qanoq iligiinnut pingaaruteqartiginini takutilluartorujussuuaa. Imaanooraq Lennert nummer 10 isorpiaaninngaanniit ippassaq isertitseriarluaqattaarpoq. Assersueriaatsit qanoq ittut atorumaarneraat aamma pissanganarumaarpoq malinnaaffigissallugu. Nagdlunguup arsartui. Arsartussaapput nummer 5, Leo Jørgensen. Målimiittut soraarput Mette Nielsenip qanoq aallartilluartigisinnaanera pissanganartorujussuuvoq. Suersaq aallartilluaraangami isertitsiffiuminaattorujussuusarami. Taavalu soorunami titarnerup killinganiittartuat Milan Olsen iligiinni pingaaruteqarluinnarpoq. Danmarkimiit unammersuarnermi peqataasinnaajunngitsumi aana ilivissiartoq Patrick Larsen. Danmarkimi VB-mi Aarhusimi 3. divisionimi unammisartoq ukiup kaajallakkiartornerani ukiut kingulliit unamminerit arlalipparujussuit aqqusaartarnikuullugit. Uani dommeriusussat aamma soorunami ilisaritinneqarput. Nuannerpoq aamma dommeriusut pattaanneqartalernikuupput. Ilaa. Ukiuni kingullerni taamanikkut uagut unammisartunit nalaani nuannarineqarpallaarneq ajornikuupput dommeriusartut. Tassa pissuserissaarneq aamma tungaangaatsialernikuuvoq. Suu, dommerinut allaat nuannarineqartalertutik. Suu, aamma soorlu usikkami arsaattartut tulliuta aammalu assammik arsarnermi timersoqatigiiffiit assammik arsartartut tulliit TAK. Taakku aamma suliniuteqarnikuupput timersornermi timersortartorpalaartumik pissuseqartarnissaq eqqaasitsissutigiuarlugu. Ikumarpasipput tamarmik uani. Taanna. Pissassarneq, maani timersortarfimmi qanimut takusinnaasaqartini kiinai. Aap. Kiinai ikumapput unammisut tamarmik aamma taamaattuaannarpoq unammisoqaleraangat ukunani holdini. Taama timersortarfik kiatsigisaq takanna immaqa kuuttuinnanngoraarpoq. Taamaalluinnarpoq. Unamminermi anførerisut akitsisinneqareerunik assilineqassapput Mette Kleist Andersen, nummer 8-mik kiatilik, Nuummiit anførerivaat, taavalu Knud Clausen Skifte, Nagdlunguup anfører takanna makitsiartorluni aamma tikiuppoq. Tassa takusinnaasarput malillugu uku unammisussat tamarmik arsartuutigalugit unammisunik sungiusaasoqarput, taama taanna pissanganarpoq qanoq unamminermi aalajangiisooqataalluarsinnaatiginersoq, arnammi unamminerini malunnarpoq. Avataani aqutsisoqarnerup qanoq pingaaruteqartiginera aamma unammisunut sunniuteqarsinnaatigisoq. Nuummiut nilliaqatigiillutik imminnut sukaseqatigiipput. Suersaq from Mette Nielsen. Isersimaqqaartuussaaq, isersimaqqaaqataassapput Patrick Larsen, Milan Olsen, Niels Jørgen Jensen, Gary Fleischer, Vitalius Lennert, unammisut umerpiaani illuatungaani Angutaaq Kronborg. Nuuk arsartuini isersimaqqaassapput. Niels Jørgen isersimaqqaartuaannarnikuugaluarpoq, uani takusinnaavara inuusukannernnerusuni aallartittut silataaniittartut eqqarsaatigalugit. Salik Skifte. Aamma. Suu. Isersimaqqaariasaarpoq. Suu, Salik Skifte, NÛK arsartuini isersimaqqaassaaq, Immanuaq Lennert, Bruno Sandgren, Noah John Davidsen, Malik Kleist Andersen, Maana Akarson, kiisalu aamma Christoffer Kornum. Imminnut ilassereeramik unamminerup sinnera kammagikkallarunnanngitsoq. Pissanganaq. Minutsit 30 marloraarlugit kammagikkunnaartarput. Qanormita ammaarniarpat Kaali Fleischer. Patrick Larsenimut. Vitalius Lennert. Tassa Noah John sukataarusussuseqarluni aasiit. Aallarterikatappoq. Tunniussaq qanoq ittoqatorniarpaat. Passerinneqqaarallarput. Patrick. NÛK assersuinermi. Kali isertitseriassutigisagaat tiguniakallattarpaat. Tunniussinerit maannamiit immaqa marluk. Lars Møller. Uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Isuatungarpiaaniit. Oqartoqartarpoq taama isuaneertigisoq målimiittuusup assertariaqaraluaraa. Nalunngilarmi aamma imminnut, målimiittoqarsimagami ila. Imminnut piumaffiginngaatsiarlutik unammisartut taanna. Assa, Noah John aasiit. Noah John Davidsen, appakaattoq Milan Olsenip sakkortuallaamik tigummimmagu NÛK strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Malik Kleist Andersen takanna piareerpoq. Suersaq Bo Nathanielsen qanormita aallartilluartigissava. Malik Kleist Andersen isertitsivoq. Taamaasillutik naligiikkallalerput. Pissanganarpoq aamma takussallugu assersuinermi qanoq isertitsisitsinaveersaartigissanersut, unamminerit ilaanni ippassaq aallartimmatali isertitarparujussuit takusaqattaarpagut. Unamminerit ilaanni, unamminerillu ilaanni aamma ikinneruriasaarsinnaasarlutik assersuisut målimiittuusullu sulilluarnerisigut. Tassa Noah John ullumikkuttaaq pinnanngitsumik aamma isersimaqqaartinneqarpoq. Uanga takusinnaasara malillugu NÛK arsartui Nagdlunguup arsartuni sanilliullugit portunerupput. Taamaattumik naluara qanoq avataani pissilluni isertitseriarsinnaaneq atorniarsarineqarsinnassanersoq. Tassa. Strafferlutik isertitseriassapput, aamma Immanuaq Lennert mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Milanip nukittussusaa aamma uani takuarput. Lars Møller. Aamma nissiminik attoraluarpaa arsarlu iserpoq. Lars Møller uani unamminermi isertitami aappaat. Taamaasilluni isertippaa. Tassa Kunuutikkut Kaalilu uani paarlaattarput saassussinermi assersuinermilu. Tassa aamma ungataaniit appakaaffiuminaattunut unammigaangamik Nagdlunguarmiut tunioraatigiaaseq atorsinnaasagaat tassaavoq titarnerup killinganiittut marlunngortillugit. Aap. Knud Clausen Skifte aamma Milan Olsen titarnerup killinganiitillugit ataatsikkut misilittarpaat tulanneruniassammata angisuut. Bruno. Bruno nunaqqatiminut unammivoq. Aap. Aammalumi isertillugu. Bruno Sandgren. Minutsit sisamat, målit sisamat. Unammivissorniarpasitut isikkoqarput massakkut. Pissarisitaasut pigerlereersimanerat eqqarsaatigalugu. Patrick, ai, minutsit marluk kingaatigut attorpaa. Patrick Larsen. Dommerit oqaloqatigiikkallassapput, tassami ilaatigut taamatut pisut. Aap. Toqqaannartumik aappaluttuusinnaasarput ilaatigulli. Avaqqukkuminaattumik pisoqarsimatillugu minutsini marlunni anisitsinermut kinguneqartarlutik. Bruno Sandgreen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Qanormita nallinnguup taanna Petup annertunerulaalernera iluatseriassavaa. Patrick Larsen talerpiata tungaani tusaaliippoq, saamiata tungaani Vitalius Lennart Kaalip Laasiaq qeqqani. Isuanut ammarpaat. Målmandillu assersuavikkaluarpaa silikskifti. Aap. Soorluuna Maana Aakasornip isumaqatiginngorpasippallaanngikkaluarpaa. Suu. Kisianni aamma dommeriningaanniit eqqumaffigineqartussatut unammersuarnerit sioqqullutik eqqaaneqareernikuuvoq pissereersunik sakatsisarnerit, tajassisarnerit taakku immikkut arsartut illersorniarlugit eqqumaffigineqartussaapput. Lars Møller, qanormita? Assa. Appisilaariarlugu. Aap. John Davidsenip peroraa eqqaamavara taamatut målernikkut GM-imi John Davidsen. Målmandi uppiseqqaarlugu. Nummer 7, Lars Møller. Lars. Målimiittuusoq anisikkallarlugu. Nuuk saassussinermini tunioraattut. Joachim Christensen maannakkut iserpoq nummer 7 kiatilik. Nummer 12. Malik Klaas Andersenilu silataani tunioraapput. Ai. Arsartumik ataatsimik suli sekundit 50 amerlanerusussaalluni una tukinngussaangaatsiarpoq. Aamma målmandi aniseqqillugu maannakkut Nuuk periarfissarsiulerpoq. Qanormita una. Nikeriallaqqittoruusarpoq. Suu. Pissangaatsiarpoq. Assut tunniussisarpoq. Suu. Tunniussissualaavippoq. Mads Linde. Mads Linde. Tunilluaramiuk aallartipallannerata. Vitalius Lennart. Vitalius Lennart isertitsivoq. Ilaannikkut aamma pissanganerup kinguneranik isiginnaartut nunaqqataasut nipaaruteriasaarsinnaasarput. Una tunioraanni qanormita. Tamarmiuleqqipput Nuuk arsartui. Bruno iseqqippoq. Silataanut, saamiata tungaanut. Assersuineq iluatsilluarpaat. Ai. Titarneq qaangereerlugu tummareerluni arsaq ilummut ajakkaluarpaa Lars Møllerip isertitsigaluarnerata atortussaatinneqarani. Tassa dommerit unamminerup naammassinissaa tikillugu eqqumaqqissaannginnaavittussaassaaq. Aamma massakkumut aqutsilluartorujussuupput dommerit. Qanormita, Noah John Davidsen appakaalluarpoq. Suersarput Nathanielsenip asserluaraluarpaa. Kisianni isertitsigaluarnermini sioqqullugu sisamanik allorsimasoq Inor Petersen ussersorpoq. Sungiusaasillammaannaanngilaq aamma assammi arsaatillaqqeqaaq Noah John Davidsen. Qajavissuulluni. Piginnaani. Titarnerup killinganut assorujussuaq tunniussilluarpoq. Mads Linde. Mads Linde. Assersuisuniit tunorlinngullattaavoq. Taamaalilluni Noah John Davidsenip eqqumaffigineqarnerani titarnerup killinganut tuneriarneqartarnera natikkoortumik taanna iluatsillattaavaat. Saunanngujoorpunga, riartulerpunga maani. Patrick Larsen. Tigummineqarfiata nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Ukioqqortorinngillat, aap. Suu. Kaalikkuvittakkut. Ukua taama naligiitsigalutik assorooqalutillu unammiinnaavissagunik unamminerup naammassiartornerani naligiingaatsiarneq suli ingerlassappat. Minutsit kingulliit qasusuissuseq qasunermilu eqqarsaqqissaarsinnaaneq uani unamminermi aalajangiisooqataariaannaavoq. Maannakkut tassa naligeqqissaaramik unammineq tamaat taamaariaannaapput. Assersuilluarput tamarmik. Målmandigipput. Qanorluunniit pisoqarsinnaanera tassaniittorujoorpaat sukataavissorlutik tamarmik. Patrickip paarsisunik toqqaannaq unammillernissaqattaarpaa aamma Bruno Sandgren ataasiarluni minutsini marlunni anissitaaqqareernikuugami. Kaali Fleischer, Salik Kleistillu taanna asserluarpaa. Aappassaani assiivoq. Isuanut aamma assersuilluarpoq Anguteraq Grønvold. Isertitseriallammattaat tunineqaavingajappoq Immanuel Lennert. Tassa minutsit qulingajaat ingerlariikatapput. Unamminermi pisoqarfiungaatsiartup minutsit sisamat ingerlareernerani isertitat sisamarigamik massakkut. Patrick aalariallaqqinnerat tassa taamaattoq pisariaqattaarsinnaagami. Tassa una kingulliunngilaq kissaammersimaartumik arsartut taamatut oqaloqatigiinnerat unammineq sukataarfiusorujussuusussaavoq, tillerneq qaffasittorujussuusussaavoq. Unammineq naammassippat imminnut eqitaakuttoorumaarlutik aana uani kingusinaarfigitikkami taavalu uppinnerani tigumminiinnarlugu iperajaarsimasuuguniuk dommerip aalajangiinera allaanerusimasinnaarpasikkaluarluni. Minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqarpoq tigumminiinnaramiuk. Tassa taanna. Unammisut aqutsisuit dommerit uani aamma pikkorippuassut taamalu unammineq sakkortutigisoq. Aamma oqalussinnaatitaarpasilaarput unammisut dommerinut. Dommerinut illertumik aamma eqqarsartariaatsip taamaattut taaliusaramik. Anguteraq Grønvold isertitsivoq. Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarsimatilerlugu. Nuup hjørne immikkut paarineqaleriikatappoq. Takussavarput Nuup unikaallassutigissanera Nuup hjørne immikkut eqqumaffigineqalerpat. Misilittuusaarpasikkaajuna paariniartuusaarlugu. Taava paariniartuusaarami oqarsimassaaq kinkilikin. Nuup hjørne taava minutsini marlunni anisitaanermi una kinguneqartussaarpasippoq. Pinngitsoorani. Tassa pissereersumik tigusisarnerit taakkua immikkut eqqumaffigineqassasut unamminertaarnerit sioqqullugit dommerinut ilisimatitsissutigineqarnikuupput. Milan Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Maannakkut tamarmik minutsini marlunni anisitaasortaqarput, minutsiinnanngorporli Nuummeersup iseqqinnissaanut. Målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraassinnaasoq arfinilinngorlugit Nuuk tunioraappoq. Isuanut ammarpaat. Maana Ankersen. Aammalumi isertillugu. Islandimiuunerluni ila. Savalimmiormi. Aap. Savalimmiunut uteqqikkaluarnikuupput kisianni taava Nuummut nooqqinnikuullutik angajoqqaavi. Nuummi peroriartorpoq maana. Aap, sornimini katillit. Islandimiusariarmata. Aap. Nalingeeqaat. Ilaana. Anguteraq. Aamma iserteqqippaa. Målimik ataatsimik siuarsimalaalerput, minutsit 12 ingerlareersut suli sekundit 55. Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik ikinnerunerlassaaq. Minutsit 12 pisoqarfiungaatsiareerasut ingerlareerput. Taavalu aamma tamaasa atorlugit streg. Aamma una titarnerup killinganiittoq. Flooриkkut stregikkut silataatigut. Assersuisuni ilorlinngorami kisianni iluatsinngitsoorpaa titarneq tummaramiuk. Assammik arsaanni qaffasittutut taasinnaavarput massakkumut. Lars Kuersinnaasunik takuallaanngikkaluarluta. Assammik arsarneq nutartigaq isaasalerlugu maannakkut aamma inuit allanut atorneqangaatsialernikoq individuelerluni Malmø maanneqattaarneq qanoq kalaallisut taasarnerpaat tungaasorujussuuvoq uani. Taarsisigisaq toqqaannaq unammillorniaqattaarlugu. Aap, Milanip anisitaaqqanerani maannakkut Kunuuti stregimippoq, Suersaq aningallarsimavoq saassussinermi. Sekundit sisamaannanngorput kisianni. Qanormita una naammasseriarniassuaat, Nagdlunguup arsartui tamarmiuleqqipput. Suanu Lars. Arsaq isikkamik attorneqarami, taamaattumik taakani isorpiaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Lars Møller. Unammineq aallartitsiaannartoq takussaangaatsialereersoq, kisianni Nuuk eqqumaffigisorujussuanngoramiuk. Noah John arsaarsillualaavikkaluarpoq. Anguteeqqap arsaq iliinnannginnamiuk minutsini marlunni anisitaassutigingajavippaa, aamma Nuummiut paarlatsissamaat taanna kutilliisut taanna nillissutiginnguatsiarunaraluarpaat. Ippassaq aamma taanna takuarput unamminermi ataatsimi. Kinguarsaanertut taaneqarsinnaasaramik tamakkua taamaattumik minutsini marlunni anisitaassutaasinnaallutik. Nuuk angummateriarnissamut periarfissarsiulerpoq. Sisamani allorput aamma uani. Aap. Eqqumaffigineqaqqissaartariaqarpoq Noah John Davidsen aalassarittorujussuuvoq. Qaangeeriartarnerani paarsisut sanileriit taakkua suut tungaatigut ingerlariarnissaat peqqutaalluni paarsisut sanileriit imminnut ukioqatigiinnissaat eqqumaffigineqartussaq. Bruno Sandgreen. Kusanaq. Appakaalluarpoq. Ai, aamma minutsit marlunni soorlu. Aavaasilertussaavaat maani. Mianersoqqussut. Thomas Mathiassenimut Misaallak. Tassa pinngitsoorani uani unamminermi taamatut pisoqartussaagami. Suu, ilaana. Imaat pikkunartumik unammissamaarami. Unamminerup ingerlanerani tillerneq paarlatsissamaatsit akornanni allaat. Qaffasittussaagami taamaattumik tamakku pisarumaarput. Ilaana kusanaq. Vitalius Lennart. Aappassaat isertitsivoq. Aassa, kiinarutippoq minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Assa. Tassa. Kiinarutilluni qanoq ippa Noah. Målmanditut illit aamma misigisimassavat. Toqoraanngikkaanni. Kisianni uani unamminermi. Minutsini marlunni anisitaassaguni kiinaruisoq aappassaa anisitaasussaassooq. Dommerit oqaloqatigeeqqaarput. Pisup qanoq sakkortussusaa nalilersoqqaartarpaat. Kisianni uani aamma sakattarniarneqarlunilu pigami minutsini marluinnaasussaassaaq. Aamma taamatut taarlu Suersaq uani kissaaminngaatsiarnini pissutigalugu taamatut minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taava Suersap paarlatsissamaataa Malik. Malik Kuulaja. Isertinneqarpoq. Pikkunavissortumik aallartipput, unammipput. Suu. Immikkoortup tassa siulliup piffissaq affaa ingerlareerikatsimavoq. Suu. El Clásico itigassanani. Målinik kigassutaasoq ataaseq minutsit 15-it ingerlareerput. Tassa kiattorujorujussuuvoq Ilulissat Mersortarfiat. Patrick Kisamiullu nuussimavoq, maannakkut aamma Kunuuti avataani immaqa inissilaarsinnarluni stregit marlunngorlugit misilinnialerpaat. Taanna Nagdlunguup siornatigut atortareerpaa. Aakanna aap, titarnerup taamaalippoq killinganut inissippoq. Iluatsillugulu. Uani maluginiagassaavoq aamma Noah John Davidsenip aajuna eqqaqalaannguani tigummitsiareerlugu pivoq taavalu isumatusaarneruvoq aamma. Iperapallallugu, sakannaveersaarlugu, kinguneqartitsissutigineqannginniassammat. Nagdlunguaq immaqa uani unamminernut siullermeerluni, aap, målit marlunnik siuarsimalerpoq. Isuanut aamma ammarpaa aajuna. Imaanooq. Ai. Liu aamma minutsit marlunnik anisitaassooq. Parsiaqqusaanngivissorput. Nunat attoqqusaanngivissortaramik, aap, isuaninngaanniit isertitseriartut. Uninngaannartussaagami. Tunguat isertitseriarnersup tungaanut allernermik ataatsimiinnguamilluunniit nikiallanneq taamatut kinguneqartussaagami. Arsap tigoreersimanerani. Aap. Isertereernikuuaa. Malik Kleist. Siullermik naqqatigut massakkummita. Qutsinnerumaakkut. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Uani isertitsisuusut agguataarluarsimapput. Nuummeersut marloqartiternikuupput. Nagdlunguameersuni Lars Møller pingasoraarnikuuvoq. Vitta siuarsimarfigineqalingaatsiarpoq aamma massakkut. Aap. Taamaakkaluartoq. Nuunoq assut arsarluarpoq, aallartilluarpoq. Målmandip aneqqasimanerata kingunerisaanik sukkasuumik Nuuk isertitsivoq. Noah John Davidsen unamminermi sunniuteqaraluaqaluni ilami isertitsinissamut periarfissiuunniarnerani. Assa. Patrick Larsen isertitsivoq. Taamaasilluni Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimaqqalerpoq. Tutuminiiniaraannguit ila tassa Patrick, suu, takupiloorsinnaasaramigit. Kikkunnulluunniit unammeqataatilluni sukataavissuleraangami aamma unitsikkuminaattumik ilaasarpoq. Minutsit 18-ingajaat ingerlareerput, Nagdlunguaq suli sekundit 15-it arsartumik ataatsimik ikinnerugallassaaq. Tunilluarpaajaasut. Suu. Unavi assersuarneqarpoq. Malik. Malik Ulaja. Aquiaarnani nikorfalluarniinnarami iluatsippaa. Kisianni Nagdlunguup assersuisui titarnerup killinganiittunik tunorlinnguuffigineqallattaapput. Suu. Imaanooraarta akanngaanniit itigajueqaluni. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Noah John assaasukkaq. Unammisut naligiikkallalersissinnaallutik Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq, minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Silataani aamma Nuuk taarsiivoq, Christoffer Hornum isertinneqarpoq. Bruno anisikkallarneqarluni. Aa, naamik. Malik anisikkallarneqarluni. Isersimaneqarpaa. Nalingilerput. Noah John Davidsen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Målinik pingasunik nikingaleraluarneq. Minutserpassuunngitsut iluanni allanngorpoq. Stregimut tunniussisaqattaarnerini Noah Johnip iluatsitaartorujussuuai. Nammineq periarfissarsiorniarnerup stregi ammartingaatsiartaramiuk. Team timeout, Nagdlunguaminngaanniit piumasarineqarpoq. Qanormita oqaloqatigissappat. Yes. Hey, Patrick, Patrick. Patrick. Dommerini pakiutissimavugut. Taava, Anna. Hey, frisparkeriarlusi, frisparkeraangassi, sassarfigitilluinnarpusi. Milanimut nakkartillattaaneqalaarsinnaavoq. Suli taakkuni takunngilagut. Ingerlanera taaliivoq, Milanimut nakkartilaartarlugu. Sassarfigitikkaangassi. Ila, Milan suli takunngilarput. Suli. Hey, hey, aamma. Leo, takuama. Taasortaqarnerit arlaqaalulereerami. Suli muminngitsulluunniit taamaattumik aamma dommerit pivallaaraanni tamanna minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartarmat taanna mianersuunneqartariaqartoq Nagdlunguup sungiusaasua Niels Jørgen Jensen arsartunut oqarpoq. Taavalu titarnerup killinganiittuat Milan Olsen. Atorneqarnerusariaqartoq aamma ilanngullugu oqaatigalugu. Minutsit 10 sekundit 25 amigaataapput muminnissap tungaanut. Artas Patrick Larsen aamma massakkut saamiata tungaanut pisimavoq. Takussavarput taanna pikkoriffigisoq isorujussuusaramiuk. Iminnaapajaarisarpaa venstre backimiinneq. Una unammilleqattaariaannaavaa maannakkut paarsiserivikkani. Christoffer Kornum. Tigummiinnarpaa aamma. Minutsit marlunnik taamaattoq aatsaannguaq kinguneqarpoq. Aap. Sa, anisitaassaaq. Straffiusussaasimassaaq aamma. Aap. Pissereertoq. Aporamiuk. Christoffer Kornum minutsini marlunni anisitaagallarpoq. Lars Møller straffini suli tiganngitsoq. Maannakkut straffeqqilerpoq. Lars Møller isertitsivoq. Unamminermi naligiiffiuinnavilluni ingerlalersaarpasissumi. Suu. Isertitseriarnissaanut periarfissat taamaattut atorluarnissaat pingaarutilerujussuuvoq iligiinnut tamaginnut ukunani unammisuusunut. Alutorilaartarpara massakkut dommeri qernertunik atisaqanngitsoq. Unammisaq qernertunik atisaqartalernikuummata. Qanormita, Nuuk. Qasulersaarpasinngitsorujuupput aamma uani unammisut tamarmik. Noah John Davidsen. Titarneq qaangerlugu. Liup tummaramiuk. Aap. Titarneq. Tassa paarlatsissamaatini aqutsisunut ilanngullutik kissaammersimaartorujussuugamik Niels Jørgen Jensen mianersoqqussummik aamma nittaavigineqarpoq. Aamma una suli straffertarnermini tiganngilaq. Malik Kleist Andersen piareerpoq. Maleqataatali asserpaa. Malik Mulaangeraammi iserluartutut oqaatigisariaqarpoq. Malikkut unammingaatsiarmata isiginnaartut immaqa malingaasaliussapput. Minutsit 6-ngasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut, målimik ataatsimik siuaqqalaarlutik Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiorpoq kikkut finalemi unammisuulersinnaanissaannut uani unamminermi pointinnannissaq pingaaruteqarpoq. Patrick kiinnagaanna makinnialeqqavoq. Uterporli. Noah. Tassa. Aalassarik. Assut. Unammillertini toqqaannaq. Assut. Timini illuanut illuanut aallarteriallaqqittaramiuk. Nalingiikkallartilerput. Milan Olsen. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Team timeouternermi siulittaasuata maqaasisaa. Titarnerup killinganut isertitsissutaasinnaasumik periarfissiiniarnertarnerit. Patrick angalerpalluni. Tassunneqarpoq maannakkut. Bruno Sandgren, Noah Davidsen, kiisalu Malik Kleist Andersen, tunioraateriarput. Ilimagereerikkartuut tassa isersimasut taakkuinnaat aportaavoq. Taakkuinnaanerpajaaq maannakkut aamma Nuummi. Suu. Arsartitaasut. Taamaammat minutsit 15 qulit kingulliit. Noah Davidsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Dommerimut naammagittaalliorneq akisunaalaarpaa. Minutsit marlunni anisitaagallarpoq nummer 4, Noah Davidsen. Nummer 16, Malik Kuulaja. Malik! Malik assut aamma iserluarpoq. Ilaana. Nagdlunguup måliani ittoq. Minutsit 6 amigaataapput. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq. Knuuti immaqa stregimi peqqinnialersimavoq. Kisianni taaneqataavoq. Futsalius qeqqani Kaali Kimik. Aamma taamaalivik. Lars Møller. Iluatsinnaguli. Salik Kleist piareersimalluarpoq aamma aallartipallanneruersaarlugu arsartumimmi ataatsimik ikinnerugamik. Aamma aningallarluni maannakkut inissippoq. Inertornalaartorujussuuvoq manna. Arsartuini maannakkut Joachim Christensen. Isersimaqataalerpoq. Aap. Paarlaangallartartuarpasippoq taanna silataaniittunik qasuersaartitsilaarluni. Rune Sandgren, Kaali Fleischermillu, måli noqanngitsut. Iluatsittoq. Kaali Fleischer, uani unamminermi isertitaa siulleq. Taamaasilluni Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimalerpoq. Muminnerup qanillinerani muminnermi siuaqqalaarneq eqqarsartaatsikkut ukununnga unammisunut imminnut unammeqisunut isumalerujussuuvoq. Aamma uani immikkoortumi siullermi minutsini marlunni anisitaanerpassuit eqqaanngitsoorusunnanngillat. Suu. Assersuinermi piareersimalluannginnerup kingunerigaatsiarpasippaat tamani holdini uani unammisuusuni. Holdiniittuusut kiinaarnerani minutsini marlunni anisitaanerit marluk. Naammagittaalliornerlu dommerinut. Malik Kuulaja nikorfaqqissaarluaannarpoq isertitseriartoqarnerani. Dommerip taliani napparsimavai. Joachim Christensen. Isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq, isertitseriartariaqaramimmi dommerit talliskiveerummatigit. Patrick Larsen maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Nagdlunguup arsartuini. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissap tungaanut. Måli aamma ikassusaat ajunngitsorujuuvoq assammi arsarnerup naligiiffissimut unammisarnerani eqqarsaatigissagaanni. Ilaanni unamminerup tamaanga killinnerani taama kusanaq. Illugiillutik. Aasiaat Milan Olsen kimillualaagippaa. Team timeout, Nuuk piumasarivaat. Uani assersuisut illugiillutik Nuuk assersuisuisa, Nagdlunguullu assersuisa taamatut inissisimaneranni isertitat taama ikitsigipput. Den her halvleg, der spiller vi i undertal. Okay, vi spiller op med dem. Det er her til sidst, vi begynder at tabe det. Vi er nødt til at komme op med hovederne. Nordsjælland kommer ind igen med Joachim. Bruno får lige en pause, og Malik. Bliv ved med at køre på Milan. Det er ham, vi skal udmatte. Han kan ikke køre på ham. Okay? Arsaq katannereersaa ingerlatikka. Andenbølgemæssigt, vi er nødt til at køre den noget mere. Vi er nødt til at satse noget mere på den nu. Det skal gå lidt hurtigere. Okay? Hey, hey, hey. Op med humøret. Vi bliver ved med at arbejde. Det bliver så igen. Vi skal ikke satse. Hey, rolig. Nej, det var... Okay. Hey, drenge. Tassa målinik pingasut kinguaqqanertik imatut uippalliutigineqarsaarlugu Nuup arsartui inissisimapput. Milan Olsen taanna minutsit kingulliit periarfissarsillattaasoq taanna unitsinneqartariaqartoq eqqaavaat. Taavalu mumilivinnermut pitsaasumik naammassinissaq pingaaruteqarmat Noah John Davidsen maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Aap, tassa una sungiusaasuutigaluni immaqa målimiittoq ippassaq unamminermut aamma aalajangiilaartorujuuvoq SAK-p qanillileraluarnerata kingorna. Yusuf Chemnitz Frederiksen. Immikkoortumi aappaani ilissanersoq aamma pissanganarsinnaassooq. Noah John Davidsen. Malik Klaas Andersen. Nagdlunguarmiunit arsaq attorneqarpoq. Taamaattumik sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut sekundillu 40 amigaataapput muminnissap tungaanut. Kusanaq. Inuussutaavippaa. Nummer 11, Mads Linde. Minutsini marlunni anisitaasoqaqqippoq aamma. Joachim Christensen. Uani arfinilissaat Nuumminngaanniit anisitaasoqarpoq. Tassa oqartariaqarpoq minutsit 12 muminnissaq sioqqullugu Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerusaqattaarpoq. Suu. Annertuvoq. Annertorujuuvoq. Lars Møller. Straffemi isertitseriarpoq. Taanna pissalik. Skiftip. Assut skifti aamma immikkoortumi siullermi tigooqqaalaartorujussuuvoq. Periarfissannguuttut annertuunngoraangata aamma ilaanni tigusisarpoq, arsarluarpoq. Målimiittuusoq anisikkallarlugu. Nuuk maannakkut tunioraalluni ingerlavoq. Rune Sandgren, Malik, Noah John. Rune Sandgren. Maanna Akkerson. Isertitsivoq. Aamma qulaatigut taanna iserteqqippaa. Ai, aamma Vitalius Lennert. Akisitiloorpoq. Målimi kingassutaasa aamma marlunngoqqipput. Vitalius Lennert aamma Lars Møller. Muminnissap maanna qanillinera tamarmik maannamut sisamanik isertitsipput. Vitalius Lennert. Vitalius! Vitalius! Kingullermik taamaaligami aamma massakkut taamaaleqqipput. Taava. Sapanngikkaluaramiuk. Aap. Rune Sandgren, Malik Klaas Andersen. Taakku. Lene Jørgensen, nammineerusuppoq. Leo Jørgensenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Taamaasilluni Nagdlunguaq målinik pingasunik siuarsimalerpoq 16-eraarluni, arlutik 13-eraartut. Minutsi ataaseq sekundillu qulit amigaataapput muminnissap tungaanut. NûAtip orniasit periarfissarsiussilluareersoq isuaa ammaqqippoq. Maana Aakason tamatumuuna iluatsitsinani. Malik Kulangerip asserpaa. Malik iserlualaavippoq. Immikkoortup siulliup qiteqqutsisimalernerata missaani sulersaq anisitaareermat iserami suli aneqqinnani periarfissanngutillattaartut aamma tigoqqalaartorujussuuai. Qanormita maannakkut sekundit 30 kingulliit allanut atorniarpai. Vitalius Lennert straffissapput. Titarneq qaangerlugu assigisoqarpasikkaluarpoq. Suu. Nateq aallartinneqaleraallassaaq. Dommerit oqaloqatigilaassapput aatsaaginnaq. Aina. Una pisoq aallarterineq iluatsillugu dommerit oqaloqatigiippallalaarput. Dommerit assorsuaq dommeriulluarput. Taanna unammineq kissaammersimaaqattaarfiutigisoq. Eqqissisimaniarluarput. Imaanooraq. Imaanooraq. Assorsuaq ilaa. Issuanut apuuppoq. Tassalu mumilluinnalerlutik pingaaruteqartorujussuuvoq Nuuk mumilluinnalernermi målinik pingasunik kinguaqqajunnaarluni, 14-eraarluni målinik marlunnik. Maanna kinguaqqalaarluni muminnermut killinnera. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiissapput piareeqqileriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit. Toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, qujanartumik matorsuaq ammarlugu silaannassartoqarpoq. Kiavissorami. Suu. Minutsit qulingajaat qaangiuppata Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaasitsinerput nangissavarput, anersaartulaarniallaritsi.